Hola chicas, bienvenidas al canal y gracias por ver el vídeo. Hoy os enseño a hacer un perfume semisólido de cítricos. Empezamos con 6 gramos de cera bellina que teníamos previamente pesados. Vamos a añadir 10 gramos de aceite de coco. Si no sabéis cómo hacer la cera bellina, tenéis un vídeo en el canal en el que os lo explico. Veis que trabajo con balance de precisión, es porque las cantidades son pequeñas y me gusta ser muy exacta en las medidas. En este mismo recipiente añadimos 8 gramos de agua destilada ya que vamos a hacer la técnica de One Pot. Vamos a llevar al baño María hasta que se derrita. La cera bellina tarda un poquito en derretirse, así que vamos a tener paciencia. Una vez fuera de la fuente de calor emulsionamos. Yo lo hago con una mini batidora eléctrica, pero lo podéis hacer a mano. Vamos a seguir batiendo hasta que la temperatura baje a menos de 40 grados para poder añadir los aceites. Añadimos vitamina E para alargar la vida útil del perfume. Vamos a formar una sinergia de aceites esenciales que va a conformar la pirámide olfativa con tres notas, una de salida, una de corazón y una de fondo. Como nota de salida vamos a elegir el limón. Añadimos 16 gotas de aceite esencial de limón. Como nota de corazón, elegimos el aceite esencial de bergamota. Añadimos 24 gotas del aceite esencial de bergamota. Y como nota de fondo, vamos a elegir el aceite esencial de azahar. Como es la nota más profunda, vamos a añadir 40 gotas de este aceite esencial. Volvemos a emulsionar e integrar bien los aceites esenciales. Terminamos batiendo un poquito a mano. Ahí veis que está espesando ya, chicas. Hay que trabajar rápido porque la cera endurece enseguida. Envasamos y esta va a ser prácticamente la textura final que va a tener nuestro perfume. Y así queda la textura final de nuestro perfume semisólido. Como veis, lo podemos coger perfectamente con la yema de los dedos. Ahí lo aplico en la mano para que veáis que queda totalmente absorbido por la piel. No quedan brillos y no queda nada graso. Gracias, chicas, y que los dioses os bendigan.